Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа уажәтәи реилатәара аҵыхәтәантәиқәа ируакуп уҳәар алшоит, избанзар иааиуа амзазы имҩаԥгахоит апарламент ашҟа алхрақәа. Убри азоуп Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иколлегацәа рышҟа ааԥхьара азыҟаиҵаз ҳәоуеиқәшәала аус рурц азы. Даара агәахәара ду снаҭеит иахьа шәызегьы аџьџьаҳәа шәааины шәҭыԥқәа ахьдышәкылаз. Макьана арегистрациа шәахымсыц, аха адепутатцәа рыбжьаҳра ҩаӡак рҭыԥ аҿы иҟоуп. Убри аҟынтә официалла ааԥынтәи асессиа ааҳмыртӡац, иахьа иааҳартуеит. Асессиа аилатәараҿы раԥхьа ирыхәаԥшит акадртә зҵаарақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа апарламент ашҟа Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩыси Очамчыреи Гагреи Гәдоуҭеи рраионтә усӡбаҩцәеи ркандидатурақәа неишьҭит. Адепутатцәа урҭ ианрыхцәажәа анаҩс имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи иалҵшәаны Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Саида Быҭәԥҳа, Очамчыра араионтә ӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Ирма Дачиаԥҳа, Гагра араионтә ӡбарҭа аӡбаҩыс Инал Кәыҵниа, Гәдоуҭатәи араионтә ӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Мадина Лазарева. Анаҩс адепутатцәа ибиуџьеттәуи ибиуџьеттәыми 2022 шықәсазтәи рфондқәа рбиуџьетқәа ирылацәажәаны, аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ирыдыркылеит. Уахь иаҵанакуеит Аԥсны атәанчахәтәы фонд, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым рфонд абиуџьет, аџьахьчареи асоциалтә бгаԥсеи рфонд абиуџьет, ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥса афонд абиуџьет, арепатриациа афонд абиуџьет, иара убасгьы амҩатә фонд абиуџьет. Акыр ацәажәарақәа хылҵит 2022 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет алацәажәара ашҟа ианиас. Уи далахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи ареспубликатә биуџьет адепутатцәа ишрыдыркылахьаз актәи аԥхьарала. Апарламент хеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа инарҭбаан дазааҭгылеит абиуџьет аҩбатәи аԥхьарала ирыдыркылаанӡа ԥсахрақәас иалагалатәу ахәҭаҷқәа ртәы. Араҟа агәаанагарақәа ахьеиқәымшәоз рацәан дара адепутатцәа рыҩныҵҟагьы. Урҭ агәаанагарақәа дахьрықәшаҳаҭыз еиԥш, дахьрықәшаҳаҭмызгьы ыҟан афинансқәа рминистр. Абиуџьет ахцәажәара акраамҭа иадхалеит. Аҵыхәтәаны абжьыҭара ашҟа инаган. Уи иалҵшәаны 2022 шықәса рзтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра.